Vallahi su akmıyor baba. Allah Allah. Ağzın olmuyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ulus Dağı eteklerindeyiz. Sarıcıova denilen mevkideyiz. Pikniğe geldik. Gelir gelmez şaşkınlık yaşadık. Burada su vardı. Su kesilmiş arkadaşlar. Şimdi su arayacağız. Dağın başında. Gelirken doldurmadık suları. Su var diye. Burası Ulus Dağı'nın etekleri arkadaşlar. Şöyle. Şu yukarılarda arkadaşlar Ulus Dağı. Orada TRT vericisi var. Daha önce askeri tesisler de vardı ama şimdi askeri tesisleri kaldırmışlar. Burada kiraz zamanında Sındırgı Belediyesi kiraz festivali yapıyor arkadaşlar. Bize gelmek şimdiye kadar nasip olmadı ama hep niyetlendik, gelemedik. Hayırsever bir vatandaş da buraya mescit yapmış arkadaşlar. Allah razı olsun. İçinde ocak yakabiliyorsun, yatabiliyorsun. Battaniye falan bırakmışlar. Arkadaşlar su burada akıyordu daha önce. Su buradan akıyordu arkadaşlar. Şarıl şarıl ama şu anda maalesef su yok. Şöyle bulunduğumuz ortam arkadaşlar temiz hava, bol oksijen, kuş cıvıltısı, rüzgar sesi. Ama her zaman olduğu gibi yine insanoğlunun doğaya nankörlüğü arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi yedin, içtin, eğlendin. Al çömünü gideve. Arkadaşlar ormana girdik. Yakacağımız topladık. Kuru dalları topluyoruz. Kibariye Hanım. Yeter bunlar. İşte arkadaşlar domuzların maharetleri. Şöyle kökleri alıyoruz arkadaşlar. Bunlar murt deriz biz. Murt kökü. Meşeden sonra güzel közü olur bunlar. Kor olur. İyi mangal olur yani. Arkadaşlar yörüğün olduğu yerde mutlaka ateş yanacak. Ateşimizi yaktık. Şimdi kor olmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra mangalımızı, çayımızı, kahvemizi içip veda edeceğiz ormana.
Arkadaşlar çeşme. Çeşmede su yok. Şimdi dereden su alacağız. Ben dereye doğru gidiyorum. Maşallah. Arkadaşlar dere temizdir. Sonuç itibariyle burada yerleşim yeri yok. Bir ikincisi kar suyu. İşte buradan alacağız suyumuzu. Şöyle. Şu zirvelerden geliyor su. Çayımızı bununla yapacağız arkadaşlar. Suyumuzu aldık arkadaşlar. Çay ve temizlik için kaynağımız böyle. Gördüğünüz gibi gayet berrak, temiz. Şöyle diğer arkadaşlar.
de biberler almışlar dedi. Gözüren Köyü, Asar Tepesi arkadaşlar. Definecilerin uğrak yeri. Asar Tepesi arkadaşlar. Biraz önce gösterdim. Sis vardı. Sarıcaova yaylasında piknik yaptık. Dönüş yoluna geçtik arkadaşlar. Şimdi köyümüze doğru varmak üzereyiz. Dedeler Köyü'nün yoluna girdik arkadaşlar. Şimdi Mörtmen mevkisinden su dolduracağız. Mörtmen mevkisi arkadaşlar. Şöyle.
erikler, elmalar, armutlar çiçek açmış. Şöyle çeşmenin yanına inelim bakalım. Düşmeden. Her köye gelişimizde bu çeşmenin başında piknik yapıyoruz arkadaşlar. O çeşme bu çeşme işte. Şöyle suyumuzda maşallah. Güzel. Bunlar da gerdem otu arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar köyümüze geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.